Bè, Fak, Bè, Lè, Nyi. Ekang bese bi swe lang lang ye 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 Ekang bese bi swe lang lang ye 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 Beti me nanga mo so ekang ye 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 Me lo me bai me bai fo ekang mbolo isango Me ni kang mbolo isango Ekang mbolo isango Isango mamba butua ya. Memvôale me luk moan fañ a sôô bo me ne yè évé moan fañ a lighi ya bo. Avale aluk é du sôa a mbe aluk éfo. Éfo a yili naa me va byè boan bengoan be ne été é mo mboo a ne môr ya nda bôr fe, moan ayong nfe. Nye a va byè boan a ne moan ayong bengoan be ne été. Nge me bele bendoman, nye a fe bendoman. A ñong ngua dzèñ, a ke ma ndôma dzam é ñong, ma me ñong ngua dzam, me ke nye ndôma dzèñ éde é ñong. É boan ba ye byale vè, é ba be va so na ba byale, be nto akal é môr be va kalane nye ngoan. Alukh éfo éde da so melu tô édale. Nge ô ke ma ngoan, ma me ke wô ngoan, énye a ne alukh éfo. Bia folan. Alukh bè éde dè ne alukh abom. Wa ñong ngoan, ô bome do. Abom a yili ya yili na niène be lere wo na minenga ényi éyong te wa ke bo abyang da mane nye zu zamane n'nem. É dzam wa yen ya dzô é da ye yebe. Niène wa mana wobane abyang té, nge a bo abyang été, éyong te wa zu dzô minenga nka dzè, nka dzè te nye na nkang, mina nye fe a va sum a wulu mebo. Mine ke nye dzè fam, a ke minenga a ke nye dzè fam. Énye bendôm ba kôr vè naa ba ke ba dzire-dziran ya fam é va bome nye, be ke kuane nye mvo dzèñ, be nga wi biyem, ba selane za ne yem. Tuiñ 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 ane é môr a ne miè-nam ya vôm ba wi biyem, miè dzè a bame é bôr be ne beyeng be va zu wi biyem, be va so naa be va bome é ngoan dzeba, be va bome kè bendôm é ngoan ébe be nga ke. Aval té ye bo aval té bendôm é ngoan é mbe béé se ngoan. Éyong ba wi nè, miè-nam énye a ye be bame naa kaa bera naa wiñ, ba ba yiène fe a sim. Ye be sim nè éyong té ba zu tobe abé. Be sili be naa ndzi bo. Miè-nam énye a sili be naa ndzi bo, é môr a va bame bo. Éyong té énye a bong bendôm é ngoan be ñong nkobe be dzô naa ndôma dzenan da ye bome biè, a bome bia ngoan, a bome ke dzè éde bi va wi di biyem. Toaghane sôa mi ne ke biè. Toaghane sôa mi ne ke biè. Nsôa wa wa so yè? Nsôa wa wa so naa a mbe naa é môr a yene naa be va bo éfo, alukh éfo, a teme-teme é ngoan ô va ñong éfo été, daa byèñ ki. Ényi é dzam da da ke byèñ é bo wa. Ma me kumane nda bôr dzam é k'ôsu. Ma ke dzeng ngoan éfe vôm afe. Ma ke lere angome ya môr nfe ye vôm afe, ayong nfe. Éyong té ma lere angome ya nye me dzô ye naa, ma ke vèè é ngoan dzam ôlui, me zugha ke é ngoan dzam da byèñ. Wô ke me ngoan djiè, ma me ke ke de ndôma dzam. É vôm me nga ke ngoan dzam, be kele ngoan dzeba. Di té wu ntukh, a bèñ bia môt té é wele ntukh. Yugha yebe, aa, ma ma dzi faa é ngoan da byèñ, ñi dzam ñi ma me tèè fe naa da ne byèñ. Ane ba mane awoghan, ane me dzogho va, be vèè minenga té. Minenga ñi ne me se fe va, be ke ye ke mu fe. Éñe sôa nga so vèè naa wa zu tiè bitom, a kôp bitom. A bo naa é dzam dé ye bo ndzukh naa môr a bo naa a bera zu kuiñ nfe wéé naa a dzô ngoan dzèñ, a dzô kè, a dzô ngoan dzèñ, a dzô kè naa, Kôrôghe alukh, é bo a ke fe bera kuiñ ébubu. É bo nye ndzukh naa a dzô de akal é dzam é ne ndzukh éde da ye ve naa é zu tiè mo dzôm té. Ane be yem mam be nga ke sua be naa, A ntoo naa ésua bi ne ve dzina, bia su mintiè mi y'ézezang mebèñ, ézezang befam ya binenga, é dzam alukh été. Bia su de naa, môr a yiène awu ndzukh, a dzeng é dzôm é ne ndzukh, éde a ye belane de. Aval até, ndamben a ye ñong dzôm té, a ke de ke ésa ngoan, a ke de ke ayong ba be ñong dzôm té. Ane be nga yô de naa nsua. Asu be nga mane su é mam mesese be nga mane yen naa ma so mintiè, meyuèn, metsaman. Énye be nga toa nsua vèè. Be mane wa yue é mam me ne naa nge ô vus dèè y'été, wa wu ane be vôghô nsu. Wa wu ane be vôghô nsu. Éfônan, nsua wa wi, niène ayong é ñong a wo, minenga té a ntoo minenga ayong. Éyong wa ke, ô ntoo minenga ayong. Ba yue wa yue, ô ne minenga ô mvô djié. Ba yue wa, évôm wa ke tobe ô ne minenga ayong. Ézezang mia ñu n'nôm. Messi a sughu vèè énye nsu a nga sô naa, Be nga ñong ndzé? Kông ékèñ dzogho a tiè ngôs, a ñong ngôs é biôm be nga ñong a si été byale. Naa ba dzogho naa ô faa dzôm y'été, wa tare bele bô ôsusua naa ô yem naa afôô si di éde bele dzôm té. Ôshi wi, ô ye bele dzôm ma dzeng. Éyong wa zu sum nu wa faa vèè, ô vèè dzôm té, ô ke hang de mane a ñeme, ô mane de luiñ, lui, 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 éde ô mane ku wa su de ne su, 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 su. Bikéñ bité, ébie be nga yuleghe naa nsua. Be nga bare bie abat ôking, a bare bie n'nam, a bare bia ane ndzua ônô, bii fèñ. Énye be nga luè nsua. É môr a baghe dzôm y'été, énye a ne nkukum. É môr a baghe dzôm y'été, énye a ne nkukum. Énye be nga luè naa nsua bikéñ. Euh, alukh abam éde bi ntoo, énye a nga bo-bo vèè naa, nge môt a bele nsua a ne moan ayong, a bo a dzé été a bo kang ayat, naa mina nye mi ne moan ayong dèè, wa ke ye dzô naa, Ndôma dzam é bôm minenga, minenga té, ma kômô naa be dôm be ka nye, keghe me nsua. Bendôm bengoan be ne dzobghe vèè melu, ane be ne bulan ya mbemba nkobe ne kenghan, bia li bia zu bia tông mina bi zu mina ke nsua. Môr a k'a dzeng nsua, a k'a dzeng, niène a yen nsua é vôm moan-ñang a ndaghe a bo naa a nga ke ngoan alukh, éyong té a kôlô wa kôlô, be kôlô nye wo, ye nye ñong nsua té, ye lughu minenga. Éyong nda bôr té é mana vakh minenga té, ane ma kobe nana. É nda bôr é nga ke nsua, é nda bôr é va ke é va yôô be nsua, ye é nda bôr é minenga be ndaghe a so vakh vèè ya nsua be nga yôô. É nda bôr be nga ke kôô nsua, da lighi mbana, da lere zen, da lep boan be ye été naa be yem naa, é nda bôr dzôma é bele biè molughane. Mine tèè be bele minenga ñining a fuiñ vèè, minenga té, nsua wèè ô wô ke ne évakh. Baa ba yiane fe vakh minenga é nda-bôr dzèè. Éyong mine ye tobe. É môr a nga ke bo naa a ke naa a kumu nlukh, keghe be dzô naa, Mine bele biyem nlughan, baa ba ye ke ngoan dzeba alukh, baa be lughu wa. Môr mboo énye ba ye lughu nda bôr dzèè, akal nsua wèè wong, nsua wèè wô fe ô nga lughu môr mboo ye ve nda bôr dzeba, bi too ane bi ne ayông. Mbemba awôghan melu mvumvu a so ényale. Moan ye ngui a ne atiè ayat, ma ke ñong nsua be nye, ne me zu lughu moan wam me ne atiè ayat ô ne Gabon. Kaa ne biyula bité bi ke bia so, biyula bi Gabon, biyula be Guinée Équatoriale, Cameroun. A too ne atiè ayat, ntem ayat, wa yaane bobeñong, wa ke mindzeng mi ne nèè. Wa ke mulu mefe ényi bia so nèè élat dzôm dèè, meyong mevoo, nkobe mboo a duru ye mekeghe da sanghle, metum mevoo ényi bia so nèè élat. É moan ñong anukh é si nkèñ a yô wô nsua, ô mbele ényi melughan nye. Ényi bia so naa alukh abôm éde di. Alukh. Édzaa é de lighiyang étam ya mam mese me ye ke ma lukh kop va mana. Alukh édzaa éde dé ne yè? Alukh édzaa dé ne naa, wa ke yen é song é vôm a ke na alukh, ñô kè é vôm é ke na alukh, ñong ndôm é vôm a ke na lukh minenga, mina ke ékena vôm été. Ane ésua a ne wô ñong naa a ke daghe mvuiñ, ñine nke, bengoan be ne dzèè mvuiñ dzam. Ane wa mene wô ne téé naa wa ke daghe ño mvuiñ, ño mvuiñ é dzô wô naa bengoan be ne mvo dzèñ. Éyong wa ke kuiñ wéñ, ô yene be ñere wô dzèñ. A ñe nkane a nga kubane vèè naa, Nge ô yene, wa ke lughu ngoan éto abara zam, ô yem ñe naa môra mvam éé be ne wa ôsu. Ba ñere wô dzèñ naa, abim bengoan ôsu té di, ényi ényi a bele n'nem éyong ô ne tobe ya fam. Nga, aa, mina nye minenga lôrane dzib-dzib si, dzib-dzib si. A kôrô ye vèè, ô dzib si, ô dzib si té, mina nye mina ke mendè, mi ne fave minlang. Minenga mina yem naa ô se ki nye yen ôshuèshèñ. Nté sese ngoan wa zu nye daghe ô dzib si, ô lôme nye mvuiñ ékôkoan a kè été. Ane ésong nye a ne lôme moan ya dzé été, ashèñ, kang me luè é ngoan dzôma. Ô dzô yen ma kumu ye yen ô ne, éyong a ye bere naa a ke si kuiñ, a ke nk'a ayat é si nkèñ. De minenga ayong té, é moan ndôm é ne vèè, ndôm é ne vèè, é moan ñang ndôm a ne vèè, a kumu ne ña a bele minenga a nga sile ñi beboan. Ba nye be nga lèè minlang. Ba yem ve naa a ke daghe nye, nye a ne nsi kuiñ ke ô nye ya luè nye, nye bo, bo, bo ba yebe naa nda bôr dzèñ. Nde be nga lèè ya dzô beboan naa ba kômane be ne bo naa alukh é kuiñ, be zu ya vakh. Alukh é dzaa deghe me nto alé ô, de me ngene ma kobe alé alukh é dzaa. Mulu selan, éyong a yiyang, ézezang bôt beté bebèñ, éba be kume bo naa be tobe ngèè ya n'nôm, ane ba mane yak, be yan, be yan, be yan, be yan. Ndamben amaane meté, aval be va mana kôm, be va yak n'ényi bia tobe da nana, da ke sum atum kisin a cocina énye da ke sum ôwéñ. Ye deghe ke sum ôwéñ énye ba luè naa ékulu dzenghan. Ô fang yen ényi ngoan étô a yemang, é môr ô va ke chié a nyeghe nye dzéñ ô tèè va, é ngoan djiè nyina a ne ôsi a ne ôkè. A fam té éde é lôm ana. Fam té éde é dzô naa ma zu wô kaa naa, a ngene kaa kumu ye zu é vôm minene. Moan émen a ne bo éyong a ke si nkuiñ, ñi a yemang naa nge ñi a ña luè ye nsi nkuiñ ñi é nsi nkèñ éñila. Ma buane naa é môr a wula ye be a yiène ya so, moan émen a so, a kaa lôr mefèè mefèè a tem-tem, a soo ye ôkpong. A soo ya ngom, a soo ndzièn. V V V Ngô V V V Akpekpe Agba V V V Mva Byôm bife bi ne zu koat so éto été. Ma ke ba lere besôsôe é byôm bi ne naa bi ne kaa k'abeng ébyale. Ane ôlughan, ane ô ngene kaa alukh. Nyo da me vwiène fe kaa ke abeng. Ane ôlughan, ane ô ngene kaa alukh. Énye a zu bo ye vè? Môs ôtutuyang ne ba dzô naa, Bi nga ke ya bi nga kaghe kulu dzangan. É môt a wula so dzip si, a ne tobe nsama. Ane a ne bo kaa tobe nsama. A ne tobe nsama be ésiè. Ane a ne tobe nsama ya ñiè. A ne tobe nsama be ya ñiè ye ésiè. Ane a ne tobe nsama ya ñang ndôm. Ane a ne tobe nsama ya ésang a ne nsi nkèñ. A va buane dzam té naa a kômô naa a bele minenga. A ne tobe nsama ya moaneñang ya ne ô mvus ñi ya ne ôsu. A ne tobe nsama ya mvuiñ. Ékulu dzanghane da lem akôbô do. Bi nga k'a kuiñ mvom ba ke dzaa nkanghle été. Be kele atum. Wa a ke kulu dzanghane té, aval bia yiène a kulu dzang. Éde ma kobe dio, éé be ne bôr nkuna, se môra dzam ane ôyengha, se môra dzam ane ba bar bito, ma wokh éyong di be nga vaa ve lôna. Be nga ke ya fe biwuan é kulu dzanghan. Nge mina bule naa ki ô mvumvughu mbabaga mbulan, akal aval abuiñ moan be wula zu bui ve alé, ba dzô naa ba kulu dzanghan nsôô wa alé y'ôyôm ôvulu mvumvughu. Ô ne ne fe édedèè abuiñ akal ndjiman ba ndjiman ma kobe vana. Nane, be nga lughu nye ya minterzang ngbè ya awôm dola, 750, 750 francs CFA. Nye be nga lughu ye nane a too diso 750 francs diso se CFA diso nzu eh, kalara nsua te nge me ke ma vui be kalara me lere bo ye malang ba ye kwana nya kalara te ye yen a yen fa bo mfo mfo ba nga sane te ne ba mamna bi ñong nsua é bo wa bi ke ya ngoan alukh besana besana a kôane ndziang mefulu me ngoman me ñi ya biôm bitobgha. Ayeghle deba dé nga nam ya fe bia ya nam naa fulu y'été dèè é ne naa ba tsilghi. Ane ba tsili be nga mane tsili. Énye be ne kulu dzangan, wa ku ndzi éyong wa ku kulu dzangan. Kuiñ, a ne bo nkôr kuiñ, a ne bo nyingele numi, fave kuiñ. A se dzam nge a kuiñ nge n'nôm kuiñ, kuiñ. Nge a se kuiñ, ôpông. Nge a se ôkpông, ngom. Fave tsili té lè, a dang-dang kuiñ, éde be nga kulu da dzangan. Ve, éyong ba ke kobe, za a kobe? É môr émién a bo dzam té, a ne da kobe. A ne ke mvuiñ nkobe. Be sia be ne nsama, é sia ne kobe. Ba ñang ndôm be ne nsama, ñang ndôm a ne kobe. Be moan ñang ba nye be ne nsama, moan ñang ta ne kobe. A yem d'alé éyong ba ke wô ntum naa wô wa ke dzô ôsu, ba ke wa yem. Mvuiñ d'alé ényi na dzèè té té ô se nyi y'ôkang ayat. É môr émién a dzô naa, Ke dzam d'alé, a ye takh tuiñ é kulu dzanghan ayô, a dzô naa, É dzam mine tèè di, mvuiñ dzam da kobe di naa, é siè mvuiñ dzam a kobe va di, mam me tele do zang, a yere mam été ye ba mane ke mbom zanghan. Kuiñ ña ye kobe fiè té vèè fiè, ane nye mvuiñ. Ésang ña le a ye kobe fiè té vèè fiè, a bo ndze a kpo éñuñung ébe ésèñ ngoan, ébe ñi ngoan, ébe nde bôr é ne ngoan té. Naa be yem naa ane été be ve é ngang ébe é mam ma zu. Éde a lere do ñuu. Mvuiñ é vôm da kobe é dale ye ba mane a lere mam. Évôm ésang a zu ñong nkobe éwalé ye ba a mane lere mbom kuiñ. A lere ñuu naa é dzam da sum va di. Mine taa dang yen é môr a so naa a zu lughu ngoa dzenan, dang naa fam a yen akal bia be mina bi ne a dzèè va. Me ne été, a kame a za, a kame a nong. Bi bane ye kulu dzangan mbom kuiñ ayô, bikarakara bi tele. Mbom kuiñ ya bikarakara. Mam mese meté ma bo me veyang atum a cocina. Me nga ka bè. Ô nga wokh naa be nga ke abé dzam. A too naa, éyong ba ke de bo, ba tare sim ve abé, ba ke kulu dzangan. Abé éde ne nyiène faa mina kulu zen nkiñ, ô zen nkuiñ. Mine simi évôm é tsini minenga té é ne. Mine kele abé, abé wéñ ye mane baran. Ba ye mina sili naa mine ne beza. Mbitum a ye dzô naa me ne yule si yule ôkè. Me too moan ayông si moan ayông ôkè. Moan ayông si moan ayông ôkè. Éyong mine té me va dzina, me bele éfiè, ma kumu de kobe atum. Ngoa dzene é ne zing é ne vana, é ne yule si, é yule ôkè. Me bele éfiè da tsinane a nye, éde ne m'abum été va, me se de kobe abèè va, éngôngoo. Nge mine ne ka ma atum nyiè, me bele éfiè. Nyi ma kumu de ke dzô wéñ, mine too, mine ne bèè ésèñ ngoan, ma dzaa, ma kuru mebong. Be ne bo ane ba yem ô, ane baa yem. Be wôran a ke, be daghe beyeng be kele abaa atum a cocina, a cuisine. Ma ke ma ve bifiè bia tsinane ye ya minkobe naa abubuane nga dang adzô naa ane bifiè biè da sè biè. Nde éfiè ézing da zu tobe éfiè dèè akal a ke bia tobe ya beyin. Ngin ane môr a ne kaa wokh nkôô mekôbe wi. Éyong a ye zu ngot, nge ki ma nke ngot éfiè dèñ, aval me ne de toa ya ane ña ne toa di étam, é ne ke tobe nkobe wèñ été, ane dé ne tobe nkobe wom été. Akal ndzé a tobe beyin. Éñe a zu bo vèè naa bi mane yang melu selan, éñe ba maa vèè a ma a ta. Éñe ba yaane vèè a yaan, a dzaghan, a tè mam a tè, a tane mam a tane. Éñe ba tane me é kulu dzaghane vèè. Nge môr a so naa a zu chiè ngoan ésèñ ndôman, ma bera baalé naa é môt a ye lughu ngoan a ne tobe, a ne se ki tobe môs té. Ésèñ ngoan a ye dzô naa, Ma kumu so, bi mane ta, bi mane yane, bi mane tè, bi mane tane bifiè bi-bi bi na meyilgha. Ndamben, me ne so ya nsua a zu veghe ngoa dzenan éngôngoo ye mina yebe mo do. Ña a dzaa vè a dzaa, alugh é dzaa. Éñe a dzaa vè, ye mane kulu dzangan, a dzaa, be ne aa za. Me ne so tam fe, ye mbu sughu, ye ésep, ye ne ésep ôsukô, sughu ña ôlui. Me so éyong vé, ye é ngoan zang ngwe, ye ngoan zang ngwe, ye de me so? Ngoan sugha ye mbu, éde ne zang ngwe. Ane a ne toa, ba ke ba yaane mam meté be mane mo kôm. Be ne aa za, be mane yaane, be mane atè, be mane tane, a tane mam a tane, ba kobe mam mese meté mbo be too si. Ô nga wokh naa tane, wa yiène a tobe si. Ô nga wokh naa tè, wa yiène a tobe si. Mia wokh naa te, a zu a kobe, a tè, a tane, a tobe, a twiè. A bo wokh, mine bèèghang naa ndjima mba ndjima ma kalan abim be nga yaghe ma, ba yaghe ma, ma me ne kalan ébe é bôr bevoo minsili été, mekoghle ya é mam a bili. Mimbu mi wu mibuu ya mimbu zangbɛ abim ndjima mba ndjima me mbele me ne moan ye dwi ye me lene nkoa akukh ma ngoan ésèñ di, ndéñ nsandôn, ndéñ ye mvèñ. Ye mana lighi mam meté mese, éyong té hã, é bôt be ne a ndôman ba ke, é bôt be ne a ngoan ba lighi. Énye a zu bo ya vè, ma kumu ki lighi vôm té sa. Éyong ba sile dzaa ne ye mina yebe ne bi ne zu lughu ngoan dzenan. Étété ben ye ésè ngoan, ésè ngoan a ke ve éyalane naa ôô. Ésè ngoan a se si ba mekôm é ngoan é nga byè ngoan wô. É fam é nga byè ngoan, ésè ngoan a ne moan ayong. Étéñ ma kobe di, ndôm ngoan da zu tobe évong ésè ngoan. Akal ndzi éñe a bele ntum. Moan moan ayong ñi bebena ngoan moan étun a ne môr ye dzèè fe, a ne de ke kôm, a ne de ke tiè, a ne de ke tè, a tane. Bi tèè ma kobe bina. Akal nda bôr fe é ne ayong dèñ, a kôm mam ye ayong. Ényi nyi ngoan é nga luè ényi a ndôman nge ndôman ébén é ne vè akal ényi ésua akal a n'nôm é môr a kumu bo n'nôm ngoan ma dzô naa é môr a kumu bo n'nôm ngoan akal ényi ésua a be n'nôm ngoan ye ka ényi ésua wèñ éyong té hã a sili nsili naa wa yem naa é ngoan wa béé vè alé, wa dzing alé, ô mana kulu dzang bi mana yane naa mine sone mine zu vakh. Ye wa yebe naa me ke wa éwuan a n'nôm ngoan wam? A mvuiñ-mvuiñ wam a kobe ye é minenga mboo ñiè ndôman, ndôman ése vèè. Ye wa yebe naa me ke wa éwuan? Ñi ngoan da dzaa de, ñia ndôman. Ñi ngoan da dzaa de, é môr a kumu tobe ô n'nôm ngoan. Ô, ñi ngoan té, déé luè binenga b'ayong be ye dzèè té. Ñi zaan, n'nôm ngoan a yebe ya naa bi bo éwuan. Éwuan é ne ndzé? Ndzian a sob ôku. Biyem, me ntu fe n'ôku, biyem bi koan mbong, é dzôm ése moan môr a dzi ya a ñu, éde be nga luè naa éwuan. Éwuan té, déé nga tsighi ôkang, étsighi-tsighi, éwuan é nga bui moan môr ya binam é môs be mane vakh. A bui nye ôsi, a luè mevôm me ne méñ me ne dzèè été a va zu vakh ngoan. Ayong é va zu vakh ngoan, é fam é tsii ye é minenga té naa ba nye be ye tobe ngèè ya n'nôm, nge ki naa be ntoo ngèè ya n'nôm, akal niène yen be ke ye wé nsua ô ñong beyang, be ntoo vèè ngèè ya n'nôm, be too ke keme nde wô, be too kaa keme nde. É mam mese ma kobe mana, fam da ke yem é minenga a vagha a nye. A ne ke dzôbô-dzôbôge be ésèñ ngoan, na zu nye daghe a kulu, a kulu ya dzangan, ve dèè a ke be ve bidzi, a so yap, a luè bôô melu mebèñ a bôô, melu melèè a bôô vèè, ba lôr melu melèè ô ka bèñ. Ô ne fam ne fam. Ane ôlughan, ane ngoan wa fong abeng, ô ke be dzé, wa ke ke mbom. Na éyong mine bo ne ba zughe vakh minenga té kô, fam té da so vè, mbom a va ke, se wa yiène a bera dzi. Mbom dzangan, nge ba luè naa mbom dzangan, é kule dzangan étam. Mbom dzangan, ô wômane môr ña a sogho naa ma ke dzé a bè dam. Mbom dzangan ôwale, ékule dzangan é lighi ye mvumvuu. Maane me ye naa ba zu vakh ma ôsu, é zang ñi, n'nôm ngoan a va wiñ é kuiñ é tsit é ne éyôla, be ne kada abeng, a tsighi fus nge ki a kele de ngura ñi ne ma ke ke be mintsi. Mbom dzangan éwale, a ke ke mbom dzangan été vèè, a dzobghe ba minenga té. Énong é minenga atong. Minenga té a yem nye baalé. A tele nye mendzim ôyông. Mbom é dzanghane fam é tsikh wo ôkang, a va zu mina daghane n'nem mina n'nôm ngoan, a nangane atong mina ngoan. A dzi bidzi bité. Mina ke nyi bidzi bife. Ane bi ne aval ézing, ane bi se ki aval ézing. Ndzian ô ne fave ndzian. Ye n'nôm ngoan ya nga boboghe, ya é nga dzô-dzôghe naa ma lé ma zu. N'nôm ngoan é nga dzô-dzôghe naa ma lé ma zu. Kaa. N'nôm ngoan a be ne zighan, mia teme-teme a kulu-yang. Ô nga wokh nyi ngoan da dzôghe naa, A n'nôm ngoan, Nge wa kumu tobe n'nôm ngoan wom, a bo wéé lôm mban ane wa zu, yemghe naa môt nfe a kikh wa meku nkan naa ngom da wume naa nkii, ve dèè ba tsiri a wul été. Nkan y'alé, ô wokh nyi ngoan da dzôghô naa, Bo wa wéé kare menukh wa zu. Abé da abé é ne ôsi vèè. Me tele vèè. É môs ba zu vaghe minenga é wo wi. Ye mane vaghe minenga, déé se bôr ndung ba bara di bito. Meyebga me ne n'nem ye be ye faa vaghe minenga té ayong, nge ki naa ésè ngoan, nge ki naa ndôme ngoan, nge ki naa ñi ngoan. É ne dzô n'nôm naa a ne wam. N'nôm ngoan ñi a nga mane me tè. N'nôm ngoan ñi a nga tè tare, a nga tè nane. N'nôm ngoan ñi a nsi tse nkô a nga mane dzit éñi ngoan nane ma, maa yebe. Ane ésè ngoan ñi a ne toa éfiè dèè ye da ke da tsimi ya besôsôe be ye mekôbo va bana. Ye bam wô ne fe koghle be too ne be ne abé melô, be ne abé ô mis ne moan môr té. É fulu dzéñ be ne da yem, be ne da yem ne ne abé, bo be kele de sua, be ne hum, bia yebe fe. É dzam bi nga yebe ô ndjué, bia yebe fe. Bulghane ya nsua wônan, éyong besese ba ke vaghe minenga a ne meyebgha n'nem, é se bôr ndung a bo nfa binenga. Ngoan mina ke vak éyong déñ, é bo beñi dzè déñ, a bo nfa afam. Be nga ke ngoan alukh, é môr a ne nkaa ayat, éé dzimi. Be nga ke ngoan alukh, é môr a ne nsin nkee nsu-kuiñ, éé dzimi. Ésang moan minenga té, éé dzimi. Moaneñang a nga ke alukh ôkô, éé dzimi. Ésang a nga ke alukh ôkô, éé dzimi. Ba ke sighe-sighane ve naa éñe a ntoo naa nsu ôkang. Tam éfe, ba zu boar bito éyong ba ke larane a minenga té alukh déñ. Éyong té fe ba kat ayong édi minenga nfa minenga be wula fuèñ nsuiñ ya nkyèñ. Bekare wô va ke vaghe minenga té, niène faa wa sièn ô zene nkuiñ. É minenga mia nye mi ne nsama, é binenga mina ba be mi ne nsama, be nga yiè biè, béé long ayegha, ba yem naa éé é dzam ndjiman mba ndjiman a ke tiè a va yaane biè naa a ke vakh é kuiñ mbong. Ôyegha wa so zene nkuiñ. Minenga ase nsama ô, é minenga be va vakh ase été, akal é ndze ba yem naa béé zu lere naa mbom melu ma zu vèè. Ôyegha ya biè, bia bi ne ndem mevakh. Ôyegha ya biè bi ne ndem mevakh. É dzam é ne mbeng, éde ba long ôyegha de ba yiè biè. Bôt bese ba shuiè yem naa a kuè mvèñ ye ba wokh ôyegha té ya biè ô zen nkuiñ. Be va ke ékena nge ki ne nye ba kulu zen nkyèñ. Ô tèè môr a ñiè nde a ke toa ye chap kuum. Ayegha fe é nga bera kuikuiñ kuum a bii ndze nkengè naa ba yeme naa be so a vakh minenga, be lughu ya bo. Nkengè ô ne nkale ndze akal mevakh. Ôyaghan fam nkengè. Ényi bia so naa ô, ényi bia yiène tebe naa é bo ba. Nkanghle ma ve yu a ne nkanghle ngan ngang. Me ngen alughu é dzaa, éde me ngen été. Ndamben é bôt be va ke ngoan alukh ba ba kômô éyong ba zu so. Bôt beté ébe ba dzeng ngoan be va ke alukh bisua a be bikyana. Memvé a a be bining biat, nkuèñ, nkwara. É byôm bisese minenga bia yem naa a belane bio atum. É bie é bôr minenga be nga a ke éfu. Ayôm melu ba lighi, ba lighi éfu naa, môr ase a yiène fu dzôm naa é ngoan dzeba é za ke dzeng dzôm ya a belane de a n'nôm, a za ke tobe naa a ye kaa dzaa. Ba ke tuè é ngoan dzeba éto ntôma. Éyong fe be kang naa ba ke kulu ngoan dzeba bilen, ye mane nye kulu bilen, maa ye fe kanghle é kulu bilen ane da lôt. Nkobe za n'nem a ne édedèè ayap. Me ngene vèè, fave alugh é dzaa, ye mane kulu minenga bilen. Abôm abèè, a bèè naa bèè é bele abôm. Abôm da vèè, da vèè mebé, da tsirane mebé, da yem naa abé dé di mbong ôyuna. Anom ôkôyô, ényi mbôm mvus a zu bimi. Abôm, abôm é ne abôm. Mekône me ne abuiñ, abèè, ve abôm abèè éde bele n'nam, éde bele nda-bôt. Bi ne adzing été, abèè da yiène ma n'nam ma dzô naa, A ke ngoan alukh abèè si, ba ke ngoan alukh a nseng, ba ke ngoan alukh a nda été, ékalane nsua a nda été. É mam mese ma kobe mana, ba kobe ma nda été, bo be too si. A dzô ékalane nsua é ne ézezang mbitum ya mbintum, é se ézezang é ngoan djiè ye ésia ngoan, ndôm ngoan. Nkobe ayô wa zaba ne be bintum, moan kè a ke lughu ñang ndôm minenga. A ne bintum a ke tebe ayong akal ñang ndôm. Moan kè a bintum é dzèè ñang ndôm, é dzaa ñang dèñ, ne é man ñang ndôm a ke alukh, be ne moan kè ña bighi ntum é ne biyua bidzim da ve bo bebôr ne be wu. Ma kobe abim me ne n'mem é mam ma bili. A ne mvong dzang ô kee moan kè ntum se va dzô alukh. Ba kee moan kè ntum é dzang dèñ. Ba kee moan kè ntum naa a ke a ke lughu ñang ndôm minenga, éñe a ke bi ntum mvom ba ke lughu ñang ndôm minenga. Ô bôre moan kè yue aval ngu'u té, minenga té ñe a ne fe vèè ô kamang été. Éyong ba ye dzeng minenga té naa a luane ô môs, ba ye kuane ñe. Moan kè ña ba yen, ba ne, Hey! Môr a taa anam. Mina yem ane akî déñ da daghle akî. A so minenga té, a kele kuiñ é boa bèñ. Ô ke moan kè ntum, a ke vaghe za? A ke vaghe ngè. Nga ñong ndôm, a ne ñong ngè. Ma za dang ndjine. A ke minenga nseng, ñe a ne fulu ye. A ke ngoan alukh a nseng, nu wa ñong nsua nseng, a ne fulu ye. Dzam a dzam a dzam dé ne wulu mbeng ézezang fam té ya minenga té é se ki amu dzé? Amu naa a nseng nseng ô ne naa bia seng mam mese, é mam me ne abé ye é mam me ne mbeng éme bia seng. Ô bui mbim a nseng, wa bui wô ane mbim ôzua. É môr ôse a so naa a kumu dzi, a dzi, a ñong nfus akeng, ane wa yem nye, ane waa yem ki. Énye fe nsua ôyô wô ne nèè. Bi too nèè, bi kobgha dzô ye bitoargha. Étoargha ba ke lughu ngoan ma dzô naa ngoan éfang. É mvong a firi kara ane éfara dzôm éde ba k'a de wa ke vagha minenga. Bi baalé do, éyem daa ka bèñ. Nga bè djié é luè wa éyem, wa le ba luè ne ba ye wô tsik ye wa ke nsua. Ô yem do. Éyem ô dzô ne wa kumu ke kee bo ñu nkiè naa be dzi. Nga ne yem, vaghane n'nen étôp bidzi. A tsighi ngong a kôs. A tsighi ngong a kôs. Éfônan, ke ma yen melu manane ma, saghe mam éé manan. Ô ke yen ba dzô bidzi bi ne ékes été. Ô ke dang ékes ta nene mvara. Ye ke ku mvara ta nene be nga kuan aku. Étô ndze é ne nguan. Éyong ézing étô too mben, ke ô ne biñ ba bwiè be ne wa nseng, ô ke mane ke abeng. Amu dzé wa vare bo? Abeng déé bera biñ ba be ne wa nseng, ba be kee wa. Amu dzé wa vare bo? Mam-mam akal ndze bi tele a dzé été, bia dzimi é dzè dèè mbame môs. Bi taa ne bo tugha. Éde da yuiñ melukh. N'nôm ngoan ô nga baalé ñe, wô ne a. Dza n'nôm ngoan a tare faa ke sua fave dibolo ngô ane abè dèñ. Alughu da lughu a tsam. Ésèñ ngoan, ñi ngoan, ndôme ngoan, ba ke faa ba kem nfan été, ba ke ba dzeng ve vôm be ne lam mva, nsa ôshiñ. Béé so mva, ne be tsighi mva, ézezang ngèè ya n'nôm kôme ya kôm, ke man. Abaghle ye été ke man. So, édokh ôkoan de, é so été, ba ve n'nôm ngoan bidzi ya nsama wèñ. Alughe bo yè, é tsama. Ye mine tèè, ane bia dzô bia tsam, di bébén, ô nkôb-nkôb yuna, é vôm ba dzô naa ba kômô naa ba ke ngoan alukh, wa ba ye tèè naa ô ne mgbôngbô, amu ndzukh wa tare siman. Be ye ke luè bôt be ya nda ézam, be ne za a ke sal môt té, za a ke sal alukh, y'ô mbe éyong be nga vaghe ñii ngoan été, y'ô mbe éyong ésèñ ngoan a nga ke édzinan ba ñi ngoan ne ngoan té éé byale, y'ô mbe éyong ba so wa ba zughu ñong akal ndze fut, furu ne va fut, furu bidzi fut, furu menyu fut, furu moni fut, ke furu ne va fut. Mine bira yiè dzè ma kuma yiè dina, me ne va sukh ndjema mba ndjema. Niène mine yenang, nyi ye te song, akal be be nga bele ya é bôr minsua awala di, môr a lighi siè, môr a lighi mbyale wéñ, môr a lighi nyiè, ne ny'a bele nye nsua. Môr a lighi moan ñang ésiè, môr a lighi ñang ndôme ne ny'a bele nye nsua. A ke ke ndjin, a ke ke avumen, ne nye beleghe nye nsua, a lighi mbyale. Fut, fut menyu, fut, fut bidzi, fut, fut moni, fut. A ye kôre moan a mana dzal biyem bité minfakh été, tèè naa a ke ngon, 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 éyong té a dzô de kaa se zame. Ai! Mimbandam, bong be nga bo mimbandam, mimbandam, ñi été ña naa a lum do, luiñ, ô bii. Akal ndze ba wulu mefulu meban ma lebe zôba mia, ma ma tsam melukh. Ña zu bo ve nsua ô bele bidzi ya metsing. Minenga a bele bidzi a nga ke tobe alughu dèñ ya metsing. Fam é bele bidzi a ke lughu ya ngoan ngoan ayong asu y'abé dèñ a bele bidzi ya metsing. Nge a vus bidzi bi y'été, bidzi bité bi ne bia bese. É mvong da wokh nkôm a kobe yu môr ase ya avira ôyem dèñ. Bidzi bité bi ne biè mekî. Metsing meté éma ma wulu ya biè. Nge atsing ye été bii wa, ô yen bidzim, ô ne n'nôm minenga té, ô ne nga minenga té. Bidzi bi ne biè mekî. Bi taa ne bo ya mam nge bi ke bia kobe mo, biôm bi bèñ, dzoghe taa abèñ, avôn abèñ. A nsisim wa luè bebo be, betetèè ya bewu, naa be zu bo be. Wa lere biôm bibèñ, wa lere biôm bisaman, wa lere biôm môm, wa lere biôm binii. É fara dzôm éde ba lughu de ngoan ékang. Viokh taa ne mboo ayong ngoan é ne dèè. Ésèñ ngoan a va ñong abughu. Abèè si, ba bo bobeñang ba ke ba kalane abughu. Ba ke yô tsa éé be ne élame, a ve mina wokh ne lame. A yili naa, me nga dzime luè naa éyula ntang, éde me va zu twiè di ye dam aval mam ane ne kop. Bia yem lame bia yem ôtsa. Ôtsa té, ba yame wô mboane wèè. Nge ô ñong ôyan, mbo a luè naa ôkala. Ô ñong ôtu éyong wa kuiñ élé, ôtu ve ôtu, ô mane wô wokh mbom té été. Mbom té ô ne naa nge ô buane wô, mekung ma long a nseng ma ye tup. É bira ne na nseng é too mbongèè mam mebé, da zu man ésôa da lé, da zu tsama é ngu'u ne ôtsa éde dzina. Éyong wô wa baa lame, wa ve biè ayilgha ye été yè? Dzé mban dzema ma baa ôtsa éyong ma bui ndan, ne ma zu dzaa é mam me ne mbeng me baa ôtsa? Ma simane naa, melu mèè ma, bi nga dzimi ya dzebe bôt. Ye dzimi a dzebe bôr nèè? Ma baa ôtsa naa, ndzebane bôr ye melu mèè be nga lere ya bôr naa be be zu kuane bia ya dzèè éyong be ke tebe ôsông. Ba lere be le nnu ô ne ba afan été. Nyè naa a tebe a zala dzèè, a nane mbemba môt, a nane mbembèè môt, mbia minsisim mité émi bia koan. Éyong mam ma zu tele ndan, maa yem nkighane tare a mba, maa yem ane nane a mba nge mvam dzam é bobane ma é ndan été, nfa a tare ya nfa a nane. Ô tsaa ayô ayô, ye é ngu'u tsaghe bere, ma zu sili dzam bezame ye mebeghe ma baa ô tsa. Ô tsaa té wô wa ye tsirane minsisim mi ne abé, a sobe tetèè, a kele kuiñ bo wu. A yili wa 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 ve élame wa ke bo avia éñining dé ne yè? Ényi wa ke ke abé djié wa ke vaghe minenga é ne yè? A wut, ma bo ada nduan, me nga so nduan été me sere bia mo é mane me dzighi. Ô nga wokh na dzighi, me ne wu. Éyong wa toa nduan été, a wuru té, ô ke de ke abé djié, be ye dzôghe naa a wuru daa ka bèñ. Ô tèè de yè? Wa kômô le nduan ézezang mina ñong ngèè. Ô ne ésèñ ngoan, ô yebe ya nduan ézezang ngoa djié, ba n'nôm akal ô ñong nduan. Ñi ngoan, wa luè nduan ézezang n'nôm ngoa wiè, ô taa sili ô tsiri naa, Ndze daa bo me moan ba n'nôm? Wa yem é dzam daa bo akal ô nga sili ndziang a wut. Ye ndjié mba ndjié ma ke kobe naa, Wéé yene môr ézing? Hɛ! Ke dzôm a nga ke ngoa dzèñ alukh, a va lughu té da yibi di, a ve té éban meté, é mam ndjié mba ndjié me nga bo naa a kobe ndziang, nkobe a sum. Abim bôr da so melukh ba ke bôr a nseng été, ye bi ne mane yem ane mebum meba me ne été? Kaa. Nde ne nde môt. Moan ayong ny'a va long nde, ngoan ayong de da ke alukh. Môr ase zu bo be. A nda été, kaa tare sili môr ya nda été. Ô nga yen faa abé da ñii a nda été, môr ya nda été a ne ésua bôt be va ke ba so kuiñ ya nkèñ. A mba été éñi a va wiè nda été mbéñ. A yè, abé é ne so ézezang ngèè ya n'nôm. Nge ô vele a nsang, ô luè ya bôt besese za a ne bo abé nge mine bele ngu'u akal wa ke ñong nsua a nsang. Nge ô ñong nsua a nda été, ô fere mbéñ. Ô dzô naa, Mam me ne é ngoan dzam, ayong dam dé ne é ngoan dzam, ma ke, ma ñong nsua é ngoan dzam a nda été. É môr a ne abé, ô fara ye mbéñ, ô tèè faa vèè. Nge a ye kumu zu ñii naa a zu bo abé, bitéñ bise, a ye tare lôr ya môr ya nda été. Nge a so wa mene siè, a ne ñiè. Nge a se môr ya mine ne ndôm é ngoan, moan ñang. Fave a nda été vèè, ña yini vèè. Éde besô ba yem bo mam be gula bo éyong ba ke de bo nda été. Ba top. Wa, wa, wa a nza, wa, wa a nza. A top ba top vèè alé, ba ve me be ézezang ngèè ya n'nôm. A bèè si de de ne naa, a bèè ne tsini ya akôn abèè. Akôn abèè dé ne mvuèn, é mam me ne été me ne naa, a be sono ôkum nsôdô wô wô wéñ, ne wa kumu de zu bo ézezang é dzam ba kee ngoan alukh. Éde besô ba so ba kee ngoan melukh abèè si. Be too mebun ya akôn abèè, abôm abèè. Ngura ôkôn ô yem ôkôn, ôwô ba luè abôm abèè, ñi be too mebun vèè. Ôse bo dzam é ne abé, mii too abèè si. Niène fe ô kuiñ abèè si, ô yuè ya wamèn asi. Dzè daa yiène kaa abèè? Abèè té a tebe kaa abôm abèè. Mine taa bo ne be boghe bo, silighan, be bobe ne, be wiè be ne. Me lighi vèè, bia kôm é mam alughu ye é ntoo awala di, éde mendzine da vu meté ayap. Alughu édzaa éde di. Alughu bitè été nii. Alughu bitè éde dé ne naa, Euh, ndjié mba ndjié ba ndôma dzèñ da ke ôkang ayat a ke a wulu ane a si tômô wéñ. É tômô asi, a yui môt, a tubu mbii a zel a dzé été. Éyong a song ye bôt beté ba ke kulu mbi ntum ye dzè été, a dzô bo naa, Ébii mia yi, éde ma ma yi. Éngôngoo tamane tobe abé asi ma yem ntiè mine so be kare mefeng. Tamane sim mii ke sia yui môt. Be kele abé a kele nda bôr dzèñ ésua. A ye so wéñ ye zu yalane bôt beté be va so naa ba zu bitè. Bitè, alughu bitè, aluman. Mbintum a ye dzô naa, Ndôma dzam é ye yui mina môt. É môr a va yui mina. Ma ke mina ngoan dzam. Éé ke fuiñ é bôt ña va wiñ môt éngôngoo ye me ne me nye ke baalé. Za ma kalane ya nye? É môr mboo ye ve ne nsama a ye dzô ne ma, ma ñong ayem. Ayô a ye dzô me ne ma, ma ñong ayem ne ma kang ngoan té. A yem za a ye ke keghe ngoan ébe é boan be ne bo ayong, ayong be va wiñ môr té. A ye yiène nye yem ke baalé éé kame nye bitéñ bise. Alukh bité édedaa di. Alukh éyala é tétan. Alukh éyala dé ne ndzé? Hmm. Ana fe. Alukh éyala é ne naa, niène wa tobe, ne wa vas alukh, be kele wa be nkukuma ntsik minsang ntiè medzô. Be mana tiè medzô é bôt bwiè ô ne ngoan ayong, wa dzô ne wa vas alukh ye é bôr ñu-n'nôm. Be ne minenga a dzô fave naa a vas alukh, ane nkukuma a dzô ésèñ ngoane naa, Kông wa dzeng nsua, nté wa ku wa dzeng nsua, ma bele ngoa djiè va. Nge me yene ki môr a dzô naa a bulane nye nsua, a kele é ngoa djiè, me luè wô naa, Za, ô zu ñong é mam mwiè, za a ke lerane nti ngoa djiè. Kông mindzeng, ma ligha ngoa djiè va. Minenga a lighe éyala. A ntoo vèè, a ne ane nkôm, a ne vèè mbokh. Nga nkukuma nga ke minjong ba nyi nsama. Nga so bi nkukuma so bidzi a nga yam. Éyong fam ézing da ye wôran na minenga ne bo nkukuma ane éyala, ña a bele moan nfak, a ke yen nkukuma nye ne me bele nsua. Luèghe mesiè ngoan a zu be mane kômô ô too. Éyong ésiè ngoan a zu so, a be lere ésiè ngoan naa é fam nye bele nsua, a dzô naa a lughu ngoan djiè. Be tuè minenga be ne môr a lughu wa ényi nyina a lughu éyala. Éde daa di, ma buene vèè naa ntôô mval melughu metan. Éé, maa yem ane me sono va nana ye kobe abim me kobe ya di. A su alughu éfe éyong ézing naa é lighi ma. Môr nfe ña a ne koat akal bia yiène akôan. É môr a nga dzô si ñi ña a dang yem, môt té a ne n'nenèè. Ôzôrgo ô wô likh bengoan bèè ne be bo kekeme alukh. Dzut ye wôbane mboan ô môs a kuane n'nôm ôwale ébuu a lôrang. Bengoan bèè ya bendôma bèè ba wôbane mboan. Dzut éde da ve befam naa binenga ke be kab mo. Dzut éde da ve binenga naa binenga befam ke be kab mo. A wôbane mboan ô môs via nô ntele da ve dzut. Ô tube minenga, a ô lere minenga zen, naa énye ô kôane bia boa naa nté bia ning, ô ne yulane minenga wa afam, afam ésè ngoan, ésè ndôman, nyi ngoan, nyiè ngoan. A bi boghe naa bi ke melebgha ôsu ye dzô bong naa, A moan fam, ô ne a bèè va bia wa menung ésiè. Nge ô kôane minenga a dzi, éyong wa dzô naa wa lere nye zen ye éning, ô taa ke é mam. Niène wa yem naa mam me nga zuang, ô vèè, ô za yui zen ntukh. Zen té da lighi vèè mendzim-mendzim ba séé do. Moan éyong di, za a ne da kobe abim meleba meleba mana yôn ôkuare maa baa zaman, naa ba lebe do a nda zaman é nga zu zaman mvoghe wèè? Kaa. Ndzi da dang ki lighi ne boan be byane biè melu mèè ma. Ndzi da lighi do, ya baa zaman é nughe lighi a lere wa é mam ô kômô ku ésokh. Ane ba ve moan nang a taa bo abian éning. Ane ba ve moan naa a yem é dzôm é ne ngang ya nkôre. A baa zaman ndokh éyong da kane ve za vôm? Kaa. Ya ayokh lere bité bi été? Kaa. Ya baa zaman da ayokh lere naa énye ba bo nana naa n'nem a taa wô dzi moan? É moan wiè a yem lighi a dzé été ya bôt kaa naa n'nem wa kuru wa. A baa zaman da ayokh da dzô kaa dzôm, ve dèè é bo évu. Ngin a wèè moan é bo évu môs a ne yuna, a lôr akeng, moan a lighi a wu. Niène a ku, laba-laba-laba-laba mis me nga kab bet, a sughlane été nkanghane nye a nda biang ntang. A bera ke bo boyang a lum ndôndôô, moan a bôô yè, a wéñ, ndjima mba ndjima ya nya a mba a vèè, bi yen ane a va lôt. Nye be nga tsini de ndjin, nge ki faa ndjeba mba ndjema. Bi taane bo nèè, môr asese a daghe mam y'ô mvoghe wèñ ye belane mo. Mina ye ki kuane melepgha ma me too abaa zama naa abaa zaman ézing. Éyôla nkôm ôbagha éde da nughe ndem ye be da lere naa, abaa zaman ya menda me zaman me nga sone ba zu zamane biè bitéñ bise ni bi tobe zeze. Bi bo ke kang mam me a toane mam na biè, bi bo ke tsi bikî bia bi too bia bi ki, bi too bia mekî. Abuiñ dèè ma kobe di, memvale melukh metan mefe a nzu koat. Bekôn be nga ñi me wa njem, ane be nga me me ndjima mba ndjima, moan ye nju ye me lere nkoa akôô ma ngoan ésèñ ndèñ sandôn, ndèñ yibi mvèñ. Môr a taa dzô ne mam a dang yem, bia yiène akôn. É môr a ne dzô si ñi ne ña a dang yem, môt a ne ne nèè. Ô yaghe ma, ma me yaghe wa, a lighi ni bi tobe éwôlô éyong bia toghle motum. Bi lereghane zen, a ye bo mvèñ naa bo be-bôt be yen ébubu ye ne be lughu minenga. Bi taane bo naa bi bo bidzè. Baa ke ngoan alukh ô tele, baa lughu môr minenga ô tele. Bebintum baa tebe ba tobe si. Mbintum ô ne wô neng ô ñong ngeng a bee lè ô furu a dzal été, ô ke tele vôm a too. Mina lè minlang mité vèè a bèè si, vèè élôngha. Nde fam asese ba mekôm ve ñi sè ngoan a va long. Nde moan ñong ane nde y'éyong ane nde djié. Ô ne ñi ngoan ô taa bi num ku ô kalane ñe n'nôm ngoan. A n'nôm ngoan ng'ô yene minenga a zu wô kalane ku. Yemghe naa ba biane wa biane ô se dzôm ézing ô ne vèè ba ñong wô naa ô ne dzôm. Ékub tsighi wô ya ngang, fam a tèè bele mimbu mi lèè éde da yiène kalane wa n'nôm ku ô ne n'nôm ngoan. A minenga, ô taa ke dzi agba, ô ke alukh agba ane ndzi a ne wum-wuma, a wum fe ane ngoan. Nge ô dzii do, ézezang mia ñu n'nôm daa ye tsini. Ô taa bo ane nge bié ô ne minenga, ô luè vôm môr môr ne é nya ke wô dzebe moan ku. Kômô ésokh da lighi yè? Da lighi naa melu ma zu, abum abé é ne wô ke nge môt a ne wa n'nem abé. A fam, kobghe é mam ma yiène ya kômô mina ñong ngèè éyong ba ke ye tele. Wa mene fam ô ne ra bo, ñô kè ne ra bo, ñô ne ra bo, ñô mvam ne ra bo, nfa minenga aval dèdèè. É sô binenga sô ba bele be ñap ndômô, be ñap be siè. É minenga ke alukh aa yiène a byèñ, é vôm a ne alukh aa yiène a ke byèñ é dzang dèñ. É bôr be so ba yem bitéñ bi y'été ane ba sum kômô moan be ke yili nkôman ye ke ésè. Énye so ba mane bo vèè a ngoan élè ayô. Éyaba dzèñ é ne ngoan élè. Bi taane bo mam naa bi boghane bo bitun. Mine ye yen menda mebiang me ntanghan ma ñi me môr ésokh. É minenga va byè moan ba dzô naa be sughu ke éñe ésokh. Ésokh té ye be ñong do, ba ke da ve, ba ke de wèè vôm ése be ne de ke wèè. Niène ésokh, mvu, nkaa, ñu, é dzôm ése ne ye zu dzi, ô va ke nye wèè ve ngwèn. Fulu té de moan aa zu ñong, éde a zu bem a do. Nge mina yen éning da ñep bi ne minsut mi bôt, ya ane ba ke ba wiñ bong tugha, ya ane bong ba ke ba wi bôr tugha ya sang, ñe da so vèè. Tamane sili naa, Ye melu me nga byale ô bele mimbu mewôm ônii ya mitan? Ye é moan a bele mimbu mewôm mebèñ mibèñ? Mine ñi mi ne nsem ôtoa mam. Akal wô nga sughlane tobe é dzong be nga ke minenga kômô ku ésokh naa mina ke ye bo a dzale é mam ma yiène été a nkobe ayô. Bi taane bo naa bia bibién bia wulu étéñ ya mbèè si, éde ndjiman ba ndjiman wula sili naa, Mveng da dzeng dzé mimbèè si mesèègha metoo? Mina ke mina dzeng dzé menda mezame mine bele ase? Dzè é mbe é mbe bele ntebe ntun? Dzè é mbe é mbe bele mbele ntum? Dzè é mbe é bele minenga a ki meseban? Dzè é mbe é minenga a yi meseban nya a kôm mebom ma bié? Dzè é mbe é fam da kôm binenga befam ntôô kôkôô? Nkông ô mbe bele mbala bôr beté. Dzi bia bo nana, bi boghe n'nem nduan ye yaghe bôt be bo bisè bité. Ényi bi tsii vèè, évôô da ve naa meyebgha môr ase fe wulu ye ôkeng, ényi da so vèè. Akal ndzi ba ke wô fulu ényi jéñ, jéñ dé nga dzi nye nku, kômô, ésokh. Mefulu me jéñ meté ma bele abian. A sui ve abi a nga dzi kaa sili. Niène a kuane abema beku, a ñii fulu ényô, a dzeng ve avumane naa niène a tugha daghe naa a wume man ku, a keng mindzim mi wup mité mi bele-bele ane mendem ma. Fave moan a boan ngokôba ya ana, ô tèè naa lô a ne ô yen éku da so éku ntanghane ñina. Lô a a beme wô mis tsông wéé sili naa, Ye mis me nga yen tar? Ne nge tar me shuèñ ye yen nji yes éé daghe ma, ma sil asu si, é mo yue nye a bômle wu de asu. Wa kôba nye, wa yè, ô tèè naa beme wa mis no tsông, bia yiène sili naa ndze da lighi do. Akal ndze bia tông mefulu me y'ôban. Éde da ke kuiñ ya bitéñ bise bi ye melukh bi manang. Ña mbe bitéñ bi ye melukh bia ve naa ngang éé tobe. Alukh, niène yen ôsu ôkang, ba yiène bo naa, nge fam é wéñ, minenga wéñ, é môr a lighi membôô be bôô ña kus. É môr a yiène bo kus a ne fave é môr a ne mekî môt té. Ñang ndôm, fam é wu a lighi minenga, be ñang ndôm fam té ébe ba zu bo minenga kus. Minenga wu a lighi n'nôm, be, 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 abèñ, abèñ éde da zu bo fam té a kus. Abèñ de fe da dzô awu é ngoan dzeba té, se dzè ñiè, dzè ñiè é tele bo mvumvu. Bia ke bia zamane mam ane meluman ayô, édzi ébim bisese ébi bia zaman. É dzam be nga lere wô ngyué, édzi ébim, édzi ébim éfe bera bo é môs ôyué, éde wa dzimi. Ve dèè, wa yem za ane Jesús a téé ye tsîn a bo si, a kele kuiñ nkosi, za ane Jésus wa kanghle bôt. É mam me me ne nang éyulu wa bagha, ô ne éyulu a ngima, ô ne mbèè, wa dzimi éyulu a djié tsîn. Nkobe wiè wa wa ñi meboan bia wa, nsama mboo. Éyong bia wa bia bo nèè, bia bo ndze a sum. Bikiri y'alukh ba yiane a keghe fam ye yem ayebe ye keghe ane ma telebana. Nkobe too mboo, de ne mbo naa, a dang ndini. Ime bo ke ndini ye ke ma kumu naa mine yem wokh, mine yem é môr a ne nkee, a ñong, a biñ nkee, a kap. Nkee wô ne moan môt, baa dzi ki wa nam. Minenga a nga so ayong dzina, a so ya ôndôndôô a va ke dzang déñ, édzèè déñ a nga so. A so ôndôndôô wéñ, a zua ñe étobgha déñ, étobgha ba n'nôm, ane nga fam. A so ndong wéñ, a zu de étobgha ba n'nôm, ane nga fam. Wa so ndze vè? Wa so ma tsaman ézezang mia ñong kè? Ñi ngoan é nga zu ôwu ô n'nôm ngoa wéñ a nda si. A nda si, be kule ñe ña mbé. Éyong wa lighi vè, mina ñong kè ya boan, mina lighi ndzi té, dzibi. Bidzim, metsaman, awu éde a lere lighi ya awan dé té vèè mina lighi mina wu. Mewu me ne memvôal mebèñ, awu ne naa wa dzimele mvebe, ya awu ne naa bia wu bia tsaman, bi ne kaa ñaghan. Éde da lighi, éde ma kôbô do, éde da lighi ézezang mina ñong ngèè ye memvong manan. Mia tobe vèè a nduane été, ô totolan akal ndze, ñong ntsiè minenga daa zughu wu a nda, ô kule nye mbéñ. Ényi a bo nèè wa kulu nye a sangara, nyi wa kulu nye a sangara. Nge wa kulu nye a sangara, ô dzô ñong ngèè naa tame ke melam ndzim afe ôkô, a lighi wa lighi vèè, ô ndôndôô nye alé, ô dzib ô tube dzis kpep. Wa tube dzis ñu nkiè me mbim kpep. Nge wa bo nèè, ô bughu nye abo. Ekila nye no bo de ke bo yong ma ko ba nana be na bi me zonte ko te jama ba jama nga lere ya boro ne ba ju bot a ne ba jile bot a ne ba bona jama ba jama ya ko ba zama be zama e belende jama ba jama mama belende go so ko na ma bi la mi lang go na ma nga kang ma na ha ga zama belende a no wa min chige ening ening dala yi chewa zama nga ke mura sese e mamen an kobete a ke o bi chi yamatin go man bi vus o ke yaga mama fo ye bat bi jula bin kum o nga belene mam kum o nga lere wa wa min wa yebe na wa tobun kum o yem do bia wa bia yebe ve na bia tobun kum bia ye na chilmu lume ye wo be mo wala zono mama kobo manjeba majema kan na mina fas e ba tu yom yono me se baba mana nyi man dama zaman ba na mon bwal ma be wen e baba na bangete e baba na bete ye baba vo baba ka nyi ba mana ba ke zaman man dama zaman a zaman se ve zaman yanto zangal digin yeman admi mama sama ko be ba di yesa zaman yema ba za v mungu yesa zaman yema ba on so na biki on so ti ya ba tete ya ba wu bi tebi yen so ya nkobo e yen so on na biki on na biten o sama fala no wa kuma lerne mama dang yema ko mama dang yumi kumin kan ah ah si ya la luk ava mama vavas e bubu ambang avin avin ninite bia ko ba dandesi nozo batele bia wo chi vien avin te da ke zang fam ya minanga o yanga wa long vele o yanga wa wa ke ya ba ma va manan de mo yo yanga ni be sonne o ko ngwana luk alu o ke ya lu ese zang famte ya minanga te onga wona ak ngwana lu ak moralu a yilna wa vebe ne be tobo ening de wa vo dibi diti me biale mama be male e de bo so nyena be bitam o ga bon va e ni be li ya ba kana be se ti ke ngwa dzaba luk alu bo be bitam bamba mbon de binga bo tuwa ngwan de nga dzong ngwan de da kala na esia monomo mbong mite me vi bia twemi ko ko ye ye bianzang jima ban jima mani ngi malan ko ko mangwa de sengi de sandon de yimbe e bobbo malan fa betina lan nan binya enyam kibi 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 sula sulan aye zang ababaga